Phela amahle phela amakhulu nina nehlanga sithulwele nina nemnyama nemhlophe ngaphakathi aphela into ezinkulu ubhele nina liphululanga lokulunga ulontana kuphakanyiswa umbikazi ngoba nokunqathwa kalahlwa aphela umbunduzini engathi zingangiwa ndichokini omabandla amnyama zewubuye kudingisweni mabandla amabhele onke kulendile ndibaninzi ngangomhlaba sabe ndibegqibe nina enaphekwane litshe kwavuthwa lona lasala ibhele egwitsha ziyatsho zithi bele akhosi namakhosazana namakhosana simabheleni siyakhuleka sithi inkulu endaba yaselenge mathambo okhokho hlanganani moyo ubele sipholise singabantwana bakho nina umashingila umsalela umaliwa nabanye abhele kandomba sithi sondelane unda umahlaphahla sithi bheka nasi isizwe sakho abhele kosompisi kwanda umuzi sisonke ukuxhakaxhaka ngobe imikhonto umkhonto wakho wasekhaya wathi hawu bele sewuyashabanga shabangu ngamandla ngokudla kwabasithola onodira mzimba ngokunika bezizwe mabandla hlanganani mabandla amabhele hlanganani ibhele bana bahawu kiba bahloka mathonolo rikopane kaofela mona rona bogang apesela rumtinyane mabote chakela lintsaule apela abasuthu amandlere wangata itshona le metsi ha ona motho ka lebala apere le thutile wasuthu kaofela sole apele re thutile basuthu kaofela bosole dika sekolong re kopile mapele Lipele zambula hlokomela bana ba hao hlonofatsa mapele bona henga ufela ibe pula ya mapele kupano ya rona ibe gauta mapele amantle a go elenge ilanga pilgrimage ya mapele ngakho nelungelo ngaphandle kwawo awuyile amazwi enhlakanipho ngomfundisi uThemba wasemabheleni emsinga iza ka 22 verse 28 Suku isikhonkwane sabe kwamakhokho bakho imbewu itshaliwe mayimile izingwevu nogandayo wesigadiya nolindizwe kuye kwavimba uvimba wasemabheleni esemabhekazi sibonge kumlungisi inkosi yamabhele baba BW Ntuli siyabonga umsebenzi omuhle incwadi wasemabheleni uthimle izingwevu ezingamjwayelo uGoogle zithi indabuko iselenga kayikenye uyaluze amabhunga semabheleni oJunior noSiyanda inyakanyaka amabhele atasele ngothando nethuthuko izintombi zakosole ziyantsha lamabhele malendela damkula kahang ayimela ilisuku mabhele lukhulu luyeza luyanyelela ubumbano lungamandla mabhele khululekani nani boshabangu ningabakagudla kamsalela kanamashingila sonqoba simunye mabhele amahle nina eningase ukugubha bambene kanjalo mabhele amakhulu Prix shabangu nawe enkunze emalunda sinikhoma uphaphele bholagwala ngokuba zingane ezindala amanaso kuzimalanga yobumbano Thami Ntuli nawe Wilson Mbele bambene ngawe lanqola ithwele yonke inhlobo yobubhele kuzelelo lobumbano yona mfihlo nina nehlanga silulwele Silwane sikamhloro nina ngone umuntu mayihlomhlasele ngobunye nomlando sabahlosile nina inhlangana nehlukano